Hi guys, it's winter right now, very cold for your kids also. मम्मीज काफ़ी परेशान होती है, स्पेशली छोटे बच्चों की मम्मी। उनकी नाक भरी रहती है, जुखाम, सर्दी, कफ, everything. I know I have been a mother too and I'm going through it. So really wanted a very good tip that I have used for my daughter and hope that it helps you too. So what you need for this is 20 leaves of tulsi and 10 leaves of mint and 1 kali mirchi, black pepper, just one, and equal amount of मिश्री. जितना काली मिर्ची की साइज है उतना ही साइज का मिश्री के 2 टुकड़े, और इन सब को पीस के आप अच्छी सी चटनी बना दीजिए. उसकी हाफ डोज आपके बच्चे को सुबह दे दीजिए और हाफ डोज शाम को दे दीजिए, और देखिए कैसे छू मंतर होती है बच्चों की सर्दी. I have used it myself and trust me it will work for you too. Hope that it helps you and hope कि आपके बच्चों की सर्दियाँ बहुत अच्छी निकले जैसे मेरी बच्ची की निकल रही है. And thank you. Good luck. Bye bye.